sobatku, ada yang mereview, katanya minta di syuting lebih dekat, yaitu tentang pelepasan pelepasan ini sobatku, burungnya sobatku. Nah, jadi nyangkutnya di ini sobatku. Nah, ini kakinya sobatku, jadi tinggal narik gini, masukkan sini. Nah, ini tinggal nyabut. Nah, seperti ini sobatku, selesai. Oke, poin 2 sobatku, mantap. Kamera ini Oke sobatku, alhamdulillah dapat 2 ekor sobatku. Ya walaupun ada orang berlalu lalang sobatku, tapi alhamdulillah dapat 2 ekor sobatku. Terima kasih banyak, pancing memang mantap.